Jaikuaaháicha kuehe peteĩ marandu ivaíva ojaho'i ñane ñe'ẽ guaraníme, peteĩ tekojojahára he'íva ijehe hérava Carlos Víctor Bordón oĩva táva Ciudad del Este-pe, ombotove pe ñane ñe'ẽ guarani puru. Ha pévape mba'e Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape romombe'u opavavévape ikatu hag̃uáicha ñaime haguéicha avei ja'e ko tapicha kóvape ojavy hague pe mba'épe. Pe ojapóva guarani rehe naiporãi, pe ojapóva guarani rehe ndajajapóiva'erã. Guaranígo ñane ñe'ẽ, pe guarani ñane retã ñe'ẽ, pe guaraníme ngoi ñande reko, ha pévape mba'e vai ñambyasy ojehu hague. Táva Ciudad del Este-pe kóva ko karai he'íva ijehe tekojojahára Carlos Víctor Bordón ombotovékuri pe hapicha tekojojahára Milciades Ovelar rembiapokue. Karai Milciades Ovelar ngo ohaipaitékuri guarani ñe'ẽme pe ojehuva'ekue ha'e oĩháme ha ombohasávo péva karai Carlos Víctor Bordón ha'éva tekojojahára oĩva yvatemive kóva ombotove oĩ hague rehe guaraníme. Ñambyasyeténgo, ivaieténgo pe mba'e ojehúva. Hetaitémango ñañorairõ guarani oñakãrapu'ã hag̃ua, guarani imbareteve hag̃ua, guarani itenondeve hag̃ua ha jajuhu ãichagua tapicha okuarukarẽva, ojapóva mba'e hendape'ỹ, mba'e noĩporãiva, mba'e ñanemotĩva. Upévare opavave tapichápe romombe'u ko mba'e vaiete ojehúva ha rojerure ñane retã ruvichakuérape, umi tekojojahára ruvichápe ojesarekomi hag̃ua ko mba'e kóva rehe ha tojeity pe karai ári ha te'i chupe, tomomandu'a chupe, toikuaaka chupe oikoha Paraguái retãme ha ápe oñeñe'ẽha avei guaraníme ha guarani ko'ág̃a ha'eha ñane retã ñe'ẽteete léi guasu he'iháicha ha avei ñe'ẽnguéra léipe he'iháicha. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape upéicharamo rojapo ko mba'e jerure ha ndoroipotái ko'ã mba'e ojehuve. Pe guarani hetáma ohasa asy, hetáma oĩ tapicha omoñesũva chupe, ojurupetéva chupe, hi'ãitéma oñondivepa jahupi pe ñane ñe'ẽ yvate yvateve ha amoite oĩhágui yvate tomimbi, tovera, tojajái ha ko mba'e iporãvévaicharamo tajaikuaaukávo pavavetévape ñane retãme ha ambue tetã rupi. Pévape mba'e rehehápe ore romba'apo pe ñane ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha oñakãrapu'ãve, ojehecharamove ha itenondeve ñane retãme ha avei ko yvy ape ári. Upéicharamo rombotove Carlos Víctor Bordón rembiapokue ha rohecharamo romomba'eguasu Milciades Ovelar-pe tekojojahára añetete ohaihaguére guaraníme hemiandu, péva ha'égui ñane retã ñe'ẽteete ha péicha ojapova'erãha hembiapo. Péva jaikuaa ha péva ñamomba'eguasu. Ha Carlos Víctor Bordón-pe katu rombotove, ndorohechaporãi hembiapo, noĩporãi pe ojapóva ñanemotĩ paraguayoháicha.